Всем привет, достар! Бұл бізде жаңа видео 24 сағат түнде балконда. Дәл қазір біз отельдеміз. И өзіміздің номердің осында күшті балконы бар. Қазір Аликос пен Көзайымды шақырып, 24 сағат бойы осы балконда өмір сүретін боламыз. Яғни түнде азанға шейін осы жақтан түрлі шықпау керекпіз. Қараңыздар, достар, біздің балкон примерно осындай. Қазір осы жаққа жарық жағына қарай отырамыз. Күшті қып, қазір уютный қылып. Төсек салам, жастықтар қоям, жейтін вкусняшкаларды алып келем. И бізде мынандай столчик бар екен, азанда завтракты осы жақта ішеміз. И вот мына жақта біздің керекті заттар. И осындай вид бізде, бассейнге қарап тұрады прям. Негізі біз ар жақтағы балконға барымыз келген, ол жақ бөлек кішкентай болды. Ал мына екеу келді, ну әлі кірмейсіңдер сендер. Мен бірінші мына жақты әдемілеп сәндеп алайын. Сендер оған дейін дайындалыңдар, мақма. 24 сағат бойы осы балконда. Ей, ұрма. Мінекей, достар, біздің зона комфортымыз дайын, яғни астына-осына көрпеше төседім, жастықтар. И мына корзинканың барлығы, ішінің барлығы, толған вкусняшка, сулар, тамақтар. Қолымда как всегда штатив бар, менің самый любимый штативым. Я так кішкентай штативті да алып қойдым. Мына орындықты жылжыттым. Вот көзайым қарап тұр. Дайынсың ба, көзайым? Да. Давай кел. Ба, күшті ма? Енді 24 сағат бойы түнде осы жақта ұйықтаймыз. Аликош, что там? Қалай екен? Шегірке кемейді. Шегірке кемейді. Түнде салқын, рахат болайын деп тұр ғой. Қазір соған анпакинг жасаймыз. Ішінде не бар, оқырмандарға көрсетеміз. Ал мына екеуін әдемі ғып жайғастырып отырғызып алдым. Қазір енді осы шкатулкамызға ішінде не бар екен? Давайте анпакинг. Бірінші бізде мындай су бар. Су, кәдімгі қара су. Жоқ, үнжу, үнжу деп аталады екен. Осында екі персик, потом бізде жаңа жеген тамақтарымыз. Пицца бар, кесадилья бар, альфредо, короче, контейнерге салып қойдық. О, дизи, жоқ, дизит мен ішем, саған ішуге болмайды. Болмайды. Кола бар, екі штук кола, походу, я. Ішінде екі штук кола, потом мынандай детский соктар бар. Маған болады, мен үлкенмін. Так, ішінде тағы орех бар, шоколад бар, мынандай күшті-күшті орехтар. И сникерс бар, я. Короче, вот қазір осымен жүрек жалғап аламыз, потом кино көреміз, мультик көреміз, может быть. Потом күшті-күшті ойындар ойнаймыз. Дайынсыңдар ма? Челленджіміз бастаймыз ба? Иә. Ал, достар, бірінші біз тамақтан бастаймыз, я. Қарындарың аш ма? Біз примерно бір 6-7-лерде іштік, қазір сағат қанша болды? Короче, достар, біз тамақтанып алдық и күшті ойын ойлап таптым. Бізде осындай салфетка бар. Костюм барлығын осылай домақтаймыз и көзімізді жұмып, нау ящиктің ішіне осылай түсіру керекпіз. Кім жеңімпаз атанады? Сол қандай приз? Он мы тенге, он жизнь мы тенге мы ловим. Дай не стармал у них, да? Да. Дай тебе армик дома в тандар. Бр-бр, уля, дай нам андар. Али, Коша, дай нам тума. Дай нам тума. Дай всем остайся, пользуем джум. Тума? Я. Это нахуй,
айтын. Бір, екі, үш. Үстіма? Үстіма? Иә. Енді мен. Давай, көзін жұм. Что-то умай болады, постар. Давай, давай. Көзін жұм. Басмақ. Айте, басмақ. Айнырық. Жоқ, мен құшқы түспейді ол. Мен басынан ойнаймын. Айнырық, ұтылды бірінші раундта. Айте, тормақтаймыз. Дайынсыңдар ма? Иә. Мен бірінші өстем, иә? Мен бар чапайын. Давай. Көзін жұм. Ооо, түскен жоқ. Түсті ма? Жоқ. Иә. Мені сенікі, мені сенікі. Түсті. Қозан күп түсті, давай. Мені жоқ. Давай мен бет батып көрейін ба? Иә, Тома, дай тағы бір. Короче, достар, бұл ойында Кузайым екеуміз жеңіске жеттік, екеуміз 5 бесіннен бөліп аламыз, иә? Аликош саған мақыл, Аликошқа 2000 теңге береміз, да? Аликош саған 2000 теңге береміз, қаспи. 5000 бір. 5000? Мхм. Бопты мақыл өзіңнің ақшаңды Аликошқа бере салып. Келісесің ба? Давай. Аликош. Ал біз демалып отырмыз. Ұйқыларың әлі келген жоқ па? Ойын қалай болды? Күшті, қызық болды, иә? И мына жақта біздің вид осылай болып тұр. Жаңа Аликош пен Көзай мына жақтағы батутта ойнап келді. Оны бөлек влогтан көресіздер. И мына жақта азанда адамдар қырғын болды. Қазір адам жоқ. Мына жақта рабочийлер енді жинаватыр. Не еді? Аквапарк жинаватыр. Қазір мына жақты көрсетейін сіздерге. Мінекей. Мына жақта адамдар уборка істеватыр. Не шашыватыр. Қандай су шашыватыр, достар. Түсінбен комментарияға жазып кетіңіздер. Істеватыр мына хлор су ма? Хлорка ма? Бір нәрсе істеватыр. Ема. Түсініксіз вообще, достар. Вот, біз қазір екінші этаждамыз. Яқта бізде Марғуанчик пен мама жатыр. Марғош! Болмайды саған, болмайды. Аликос, болмайды саған. Марғуанчикті сүйіксі келіп жатыр ғой. Марғош! Мына екеу қарап тұр Марғуанға. Болмайды, болмайды. Марғош! Марғош! Ке, Марғош, шақырып алайық өзімізге сосын балконға. Ап кетеміз. Апарып берейін ба? Көзайым! Аяғы тиген жоқ. Кесей, Марғош! Марғуан! Ал біз Марғуанчықты қасымызға келіп алды. Бізге мама әкеп берді. Жаңа, бізден бірге челлендж жатып жатыр ғой. Көзайым пестеп отырсың. Бұл жаңа сәл-сәл қалды, иә? Нені басып кетуге, балконнан шығып кетуге. Сенім. Ал достар, мына екеуі уже жатып қалды. Қазір орталарына қыстырылып мен де жататын боламын. Что там, қалай? Атмосфера күшті болып отыр ма? Дала салқын, рахат болып тұр, иә? Далада жатқан сияқты күшті болып тұр, иә? Мен ұйықтаймын. И светтің бәрін өшіріп тастаған мына жақта. Жаңа бассейн анамына болып тұрады ғой. Светтің бәрін өшіріп тастаған, только гостиницаның светін жағулы тұр. Мына екеуін жатқызып қойдым. Осыны аппақ брусин алып келіп алдым. Болды, қазір қасына мен де жатамын. Ал, достар, всем доброе утро! Мыналар ұйқысынан тұрды, мен де тұрдым ұйқымнан. Короче, қалай болды түнде? Қорқпадыңдар ма? Күшті ұйықтадыңдар ма? Ұйқыларын ашамай отыр ғой.
Вот бізде уже мынақта работниктар келіп, пастенде уже адамдар түсіп жүр. Мен мына жақта екеуіне завтрак дайындап қойдым. Бізде осында круассан и мынандай сэндвич салат. Вот. Ал, жүріңдер тамақ жейміз. Сөйтіп біздің 24 сағат балкондамыз аяқталады. Қалай екен тамақ? Аяғым шел. Аяғым шел. Ё-моё. Мен мынандай тапочка киіп алғам ғой. На екеуіне жетпей қалды. Ал, жейік тамақ. Ал, бізде завтрак басталып кетті. Аликош круассан жейм деді. Көзайым, мынандай сэндвич жейм деді. Давай, неден жесе, салаттан жесе. Либо қолмен алып жесем болады былай. Аликош сияқты мені. Давай, Аликош дәмін жеп, дәмін бізге отзыв айт. Күшті ма? Вау! Че там, Көзайым? Күшті ма? Осымен влогты аяқтаймыз ба? Челленджді аяқтаймыз ба? Шаршап кеттіңдер ма? Наяқ ыстық достар, короче, мынаққа шығарамын мына екеуін қазір. Ал осымен видео аяқталды. Видео ұнаса, комментарий қалдырып кетіңіздер, лайк басыңыздар, каналға подписаться етіңіздер. Всем пока!